Zena veri avakoya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit. Sabotsy ny andro fanomana mbarasantsika jiaby zay paraka tsy tapaka ny fandaharagna izay farehanareo zay tsy tapaka ato am'ty page ça se dit bien dit ty efa nampagnategnantsika tamin'ny herinandro lasa io fa manambahiny antsika artiste izay vosontro andeha hanatona malagasy olo koa novahintsika ato am'ty andro androany ty tsy zany fa Yesga faly miarabany Yesga tsika nahiky ny vahiny atao amin'ny plateau-ny ça se dit bien dit. Ya faly miarabantsika jiaby zay mpagnaraka fandaharagna am'ty ça se dit bien dit ty koa za Yesga de faly miaraban'ny zokila namapimporagna ampetiny ihany koa. Yesga maro tia fantatra maro tia hay azovy mary agnaran'zegny Yesga tegna Yesga io agnarana sa misy agnarana hafa tegna agnarana zay igny fiantsoananao. Za zegny tegna fahaizany maro Yesga fô tegna agnarana anakah ndraiky Nicolas Zaza. Nicolas Zaza sa Zaza? Zaza. Nicolas Zaza. Yeah. Fa ino antondrasagna hoe Yesga natao fa tsy natao hoe Nico Zaza fotsiny na Nico Zaza fotsiny natao fa nisafidy Yesga nentinao. Natonga le hoe Yesga zegny zay tamin'ny mbola kely zegny efa nanomboky mihira de somary mbola sy masômasôma raporapy regny de agnaranay tamin'izay Yes Garçon zay olo efa dazy de zay koa fa nisaraka zany andeha nipetraka t'Antananarivo de nitapako zegny le garçon de Yesga fô andesiko am'izay. Ke mbola hagny ry Yes Garçon zao am'zao mbola hagny zare fa tsy magnano. Fa tsy magnano satria fa nitotofanao sa nankory. Tegna za koa fa tsy hagny zegny zare fa tsy de setry. Fa tsy magnano zegny rô. Fa tsy magnano zare. Izy tonga nandritra amin'ny tontolon'ny muzika azy. Hoe nagnano lamoziky. Nde natonga za nagnano lamoziky. Ia. Tegna tia zegny raha za mbola hely zegny mandeha magnatony spectacle raha tegna tiako. De mandeha farany aloha mizaha olo magnano raha ake de magniry zegny za. Mba tia karaha io la. Magniry mba to karaha zare de za amizay aveo koa mapapako fa avy nihira taloha tagny. Nihira tamin'izao io. Izy zegny somary tsy izy zegny tegna mpitendry asany fa izy ndraiky mbona nagnano nazy manokana. De za amizay zegny nandimby azy izy koa fa nijanogny za nagnano. Afantarigny ve tamin'ino i papanao nagnano resaka lamoziky io zao agnarany tamin'izany fotoagna zany? Izy ndraiky tsy nalaza be karakory izy fa tamin'ny mpitendry le tegna nampalaza fô izy Dada agnarany. Dada zay. D'accord. Hatrety zegny anao lamoziky ty hoe agnano velon-tegna sa hoe mbala somasoma karaha tamin'ny rap io fô ka? Za zegny tegna fa koa fa niala am-pianaragna zegny za tegna de efa tapa-kevitry fa hagnano velon-tegna aminazy ty. Ke hitanao hametaka veloman-tegna izy sa tsy hanjary sôma fô? Za ndraiky mandiniky izy karaha tokony havelogno. Araka mbola hatreto izy malôha karaha havelogno. Anao zao efa mihinagna volan'ny lamoziky anao zegny? Commence. Commence fa mihinagna? Commence fa mihinagna. Efa tsy mandeha vola kely papa sy mama mandeha. Efa anao fô? Ia fa za fô. Efa anao fô zegny magnano izy. Donc azo atao tsara zegny mivelogno lamoziky. Ia. Efa firy zao ny vita vokaly firy ny clip vitan'ny Yesga? Vokaly zay fa maromaro zay efa mety mahampy 20 fareo le vokaly. Le clip amizay mety mbola 5 donc raha farany maro. Oui. Ano mavezany tegna marigny. Misy boka mivolagna azy ça va zia viens-tu tsy tegna marigny aveza marigny anao. Za zegny aventsui. Antsui tegna fa viavy. Antsui ville sa misy ambany volony hely. Antsui ville. Antsui ville fô tsisy ambany volonareo Antsui. Tsisy ambany. Antsui ville. Classe fa firy nijanona tamin'ny l'école. Troisième zany nijanona. Troisième nijanona. Nijanona troisième daiky nagnaty sa hoe mbala ny za zegny za nijanona tonga de efa nandeha taty. Za amizay tonga de efa tsy nanoeky amin'ny fianaragna fa tonga de efa nihira fô. Efa hitanao hampy ve zegny nazonao zay sa hoe natonga tegna tsy ampy eky fô fa tsy concentré zegny le za à l'école. Azony raha tiako loatra zegny le raha mikasiky hira afa tsy concentré za de sitra za niala. Nakory izy raha mandreny tamin'izany fotoagna zay anao volagna mijanona. Zare ndraiky somary mihozatrôhatra fa tsy tagna tsy hay atao satria za fa tsy concentré. De tsy maintsy nibanjainy feky. Firy taona anao zao ty? Za ke 19 ans. 19 ans. Maro be olo mahita fa anao mihira hono karaha miharesy mbiavy zegny fô anao zay hira ataonao hoe ino mahatonga anao magnano hira karaha zegny
hoe hagny tegna andehanao magnano amizay. Ia, tsy hoe resim-biavy na resaka karakory zegny za mihira fa za zegny le tegna tsy tiako le hoe mandeha manisy viavy zegny na mihira mikasiky fisaragna zegny tegna tsy mety aminakahy mihitsy. Za zegny le mikasiky fitiavagna amin'ny famaly fô tegna tiako koragny am'le hira. Ia. Ino tokony misafidy hoe fitiavagna famaly ndraiky viavy fo zegny tianao hoe l'amour firesahana io fa tsy de koragna fisaragna loatra na le ty viavy. Za zegny olo tegna be fitiava. Be fitiava. Zegny tegna marigny. Fitiavagna koa fitiavagna amin'ny hoe mia fitiava namagna zay sa fitiavagna hoe Na takeo. fitiava namagna zegny na fitiavagna vady tegna be fitiavagna zegny za. Anao no fa misy vady zao ty. Mbola tsy Ke ino volagninao efa fitiavagna vady? regny zay menaty fa tegna misy. Misy tegna misy. Famanana fofofo ndraiky hafa misy Afa misy fofofo ndraiky. fa zaranao akory. Mbola tsisy. Mbola tsisy Nisy fitirina nanao tamin'ny Somavène. Zao hoe nanoratra hira iny. Zay zegny samby nanoratra am'le hira, samby nanoratra fananjoko parôlinazy. Azo zany initiative hoe atsika hiaraka hira tamin'izay fotoagna zay. Tamin'ny fotoagna zegny zany koragna taminazy, tsika ho za hiaraka ketrikely e, okeo izy tsy magnino. De namboariko instrumental de nandeha taminakahy izy, de tamin'izay zay nagnano raha jiaby. Anao zay nagnano instrumental iny? Nagnano instrumental miaraka amin'ny mixage jiaby. Anao nagnano izy? Fa ivezinavy izy nitenginy tamin'izay niteny baka tagny fogno. Zany hoe teko volagny zegny nitondra le parole zegny fananjo azy fo ndesiny, anao nitondra anao de vita la musique. Ia, vita karaha zegny. Samby tefa zay nandiniky raha jiaby. Ia. Anao misy izy baka misy manontany agny hoe miaia hoe lasa Somavène tompony satria amin'ny hôtel compositeur ambany regny Somavène misoratra regny fa ninao tsy hita ao. Ifagnarahanareo ve zany zavatra zany? Sa hoe miboaka igny clip de zay niseho teo? Ia zegny, miboaka clip zay niseho teo satria zegny za tsy tety tamin'le zay nagnaboaka clip. Fa tsy hevitrinao izy tamin'izany fotoagna zany? Ah, tsisy hevitra. Fa tsy nanao problème anao taminany hoe tsisy problème taminakahy ndraiky. Ia. Ia. Bon. Malaza de malaza am'izao fotoagna zao fa anao hono nanoratra hirany Sheila izay hireny ilay mampalaza izy io ty kiramajamby mitsamotsamboky kirakajy mitsamotsamboky iny ty. Ia. Tianay horegny am'izay hoe anao ve tompony igny hira iny nagnome izy Sheila? Tegna marigny zay hira tegna hirana. Fô karaha ty tegna maromaro question'olo aminakahy zay fanody za milalagna na ino hira igny namezanao Sheila? Azy igny manalafo sa natao karakory? Hira zegny tsy nalafo. Fô hira zegny hira fa ino? Hira nakafa niboaka. Hira fa niboaka de regny ny raha satria zay zegny zay ro zanany tegna fa mipetaka be de nikoragna izy taminakahy. Tiako izy hiranao zegny izy magnino zegny ka mba menao zaho izy ataoko satria zaho izy tsisy rythme malaza aminjeo izy. Za zegny tsisy rythme vaizo de mba meza za tio izy. Izy io za fa miparitaka eo za. Tsy magnino zegny izy. Fa izy ndraiky mbola tsisy amin'ny YouTube za. Ia tsy magnino zegny izy fa ataoko fô izy. Ok baso za. De kôfa nataony izy nalaza, tegna nalaza. De kôfa nalaza am'izay regny, misy olo am'izay magnontany hoe na ino hiranao ndraiky naparitaka. Za am'izay mamaly izy io za hira fa niparitaka e fitezi nalainy fa afa hira inalaza avy nisy olo nanandefa tamin'ny YouTube natao cover zegny ninahy. Tsisy problème aminakahy satria tsy nasy lako tsy vignitry fa raha fa hainy hira fa niparitaka avy tezi nalainy tsisy ino. Nisy tambiny velomenanao taoriany le farazany clip sa hoe vita merci sy finamanareo sy zanakanao fo? Ia, za ndraiky namezany cadeau. Ia, namezany cadeau zegny za izy koa fa hira inalaza. Hitanao nifagnentagna tamin'ny fahitanao lazanao muzika sy tamin'ilay ngovonarano tamin'ny hira ve ilay cadeau nazonao zay sa hoe bon en tant que fihavanana samby de tsisy olo. Ia, mety mifagnentagna ndraiky. Ia. Mifagnentagna? Ok, d'accord. Afa-pozanao treto zany hoe tanao zay tsy manao rô am'izay sa mba mitohy ihany ny fihavanan'ireo sy Sheila zegny azo tsara. Ia, mbola mitohy tsara. Bon, anao zay mivarotra hira? Manaotra hira anao boka avy eo mivarotra sa manao akory? Za tegna izy tsy mivarotra hira, tsy mpamorokiran'olo koa fô le olo zegny na regny za nagname hira Sheila, olo jiaby am'izay micontacte mba mirogno hira e, ohatrino anao mandafo hira. Nefa ny tegna marigny za tsy mpandafo hira. De za am'izay izy koa olo magniry ka hoe amirogno za ataovy karaha ty. Fôtony raha zegny haiko amin'an'io, za tsy hoe mipoera fa haiko. Satria za fa magnano instrumental jiaby, tsisy raha ela kôdy de ataoko am'izay izy amirogno izy koa miangavy hoe amirogno za. Fô za zegny tegna tsy mpivarotra hira, ny tegna marigny. I hira Sheila igny ve zany
Efa vitanao atao hatramin'ny instrumental fa izy raha mihira fo way sa nandesiny ta quelque part ta izy nagnano ninazy. Izy nagnano ninazy zegny ndesiny amin'ny studio hafa. Tsy instrumentalinao mihitsy zegny nanentiny. Tsy instrumental naty amitsy zay ndesiny satria ninazy mbola nivoagna be le gamme jiaby satria naka ambany amin'ny feon-dehilahy dia ninazy viavy tsy maintsy ndesiny tamin'ny studio hafa izy nagnano izy. Rehefa nalaza ary le lamoziky igny mba nitsambotsambony koa vekeranao ta sa karakory taprès za zegny tegna misy olo mivôlagna hoe anao zay tokony nalaza nefa raha jiaby mandeha par chance na za nagnano zigny tsy possible tsy haiko za mety tsy nalaza karaha igny satria mety fa izy anjarany le alaza mihira igny dia anjara anazy na za avy nagnano zigny mety tsy nalaza be nagnan'igny aby le izy izy koa za nagnano za matoky. Amin'ny auteur compositeur nany igny nataony agnaranao sa sany anazy? Agnarana anazy fa tsisy problème aminaka za le tsy saroty. Bon anao zegny hoe tsy mahatsara hoe fitahina retolo reto za ty angamba satria rehefa misy mahavera anao ninazy fô natao tarina tsy mipoitra na vihiranao nataony silanga anao tsy mipoitra rehefa ninazy fô na mandevitry fô anao nanana akory ihany ny faranao tena muzika satria anao mandevitry lava fô amin'ny raha sa olo magnategna fa mbola misy chance-nao fô un jour viendra. Za magnategna fa mbola misy chance-na fa andro araiky agny zegny mahatonga za mandevitry fô amin'ny raha jiaby. Anao zay tsy mieritreritry fa anao maro lofonao fa imana foty raha volagny hiranany tsara izy raha fa tsy mety avy amin'ny laza tokony iakarany. Ino hitanao hoe lacune mahatonga zay zavatra zay sa anao mieritreritry fa par chance iny mampalaza? Voalohany malôha izy mety ho par chance faharoa koa za zegny mbola za fô zegny posaignahy fa tsisy manajera zegny le hoe ohatra hoe manajera mbô hiposy baika magnano clip maro zegny maro olo mitretre hoe anao tsy magnano clip magnano zegny tegna vitsy marigny le clip na maro irangatan'olo tsisy clip za zegny tegna malana magnano clip noho zany mbola tsisy manajera za tompiny mipoky dia somary taritaraiky clip. Mieritreritry anao zany hoe avy amin'ny resaka clip sy ny tariny zany mety possible avy ny laza ty? Za mandinika azy dia satria hira koa misy clip na hira tsy dia tsara tsy maintsy malaza fô amin'izay. Ke zegny hoe koa fa mazana clip maromaro anao dia zegny mety avy ihany laza. Za matoky tsara. Mitady manajera zegny anao razoko tsara. Ia somary mitady. Somary mitady sa mitady? Mitady. Ah ouais. Bon d'accord. Manakory ataonao mangala inspiration moa hira jiaby reo? Hira? Sa hoe anao zao taitry misy raha tokony soratako zeto fa manoatra anao mangala stylo sa hoe anao miseka ladosy sa anao hoe mangala hela mirongony mamango dia zay manoatra sa mankarakory? Za zegny tsy misesitry voalohany sady tsy mibeka toaka fô za mamorogno hira zegny eo instrumental fa vita fa eo micro tonga dia eo tsy mandiniky thème hoe karakory zegny fô zay raha azony vavako voalohany igny fô igny ndesiko magnano izy jusqu'à amin'ny farany. Tsy mandiniky thème na resak'ino zegny. Dika question anao zegny mieritreritry hoe zegny hira tianao hatao zegny mbola tsy hainao avy fa zegny za tegna rythme karaha zegny hoe? Ia arakaraka le rythme na instrumental zegny mitondra inspiration anahy magnano izy. Za zegny tsy miasa aloha hoe mandiniky hoe zegny thème tokony atao. Afa eo fa za mahita raha koragny aminazy igny fa indesiko jusqu'à amin'ny farany. Za zegny tsisy inspiration ohatra hoe za zegny nanira karaha zegny e nanira karaha zegny za zegny tsy ary magnano zegny. Afa eo fô. D'accord. Anao tsy misesitry anao tsy mihinagna tsy mihinaka toaka nefa anao hely. Marary sa manao karakory? Tsy marary. Mitaiza? Tsisy aretigny fa zay zegny manomboko 25 magnagny zay vao zay tegna geda. Miakatra amin'ny kibo jiaby? Ia. Non misy magnotany hoe ingahy tsy marary. Ia. Magnotany ka zay zegny ke zegny reko magnotany hoe ke ino zegny mba raha ino zegny ny mba raha ataonao zany? Za zegny tegna raha tiako afa mikasiky son fa mikasiky studio. Kasi ifo raha zegny ifo raha tegna masety za zegny tsy magnano viavy maro. Tsy magnano viavy maro? Dika zay mety misy roa telo fa ny maro baka mety tegna midimy. Igny ndraiky tsy haiko aminay. Amin'ny maro igny fa zegny raha tegna tiako zegny fa raha mikasiky son fa raha mikasiky studio. Igny zegny raha tegna masetry za. Bon ino fialambolinao azy? Fialamboly tegna mandeha mizaha boly mizaha olo misy maboly fa regny feky fa tsy. Fa regny feky dika zay fa tsy safidy zegny anao manko raha azoko tsara. Tsisy e. Tsy safidy fa zegny raha mandalo zegny ataonao fa te mandeha boaty magnan'igny. Ia mihaly tsy dia tiako amin'ireny fa raha tsy ta mandalindalo miarakaraka amin'ny manafo ndraikindraiky.
hainao olo hita amin'ny tontolo lamozika nefa ao tany vilomanareo Ia. anaty boaty nefa anao tsy de Izy koa mandeha tezy magnano ninany ndraiky ne za mandeha. fa anao mandeha magnano anao mandeha fa le fadin'olo anao tsy avy Avy anao tsy za. magnotro ny namagno Magnotro. bon efa taiza aby anao mandeha katsehatra mba fa nandre micro zegny mba fa nagnano Za zegny afa ia ilo maromaro izy le tsy mahay magnisa fa mandeha faty sava, faty sofia. De faty sava maromaro koa amin'ny ambanimbany volo agnatin'ny sava. Magnano zegny koa sofia. d'accord resaka ny fiakanjo sy ny tariny anao tsy magnaraka rythme amin'ny fiakanjo tanora amizao sa hoe anao managna ny tianao manokana Za zegny ia izy koa mahita ny tiako za am'le ataon'olo vaizy araky fa izy koa tsy tiako za magnano le tiako fa za. magnano le karakoa zay le tianao io Za zegny mandeha mipandrehitra mitondra hoe sary karaha ty ataovy karaha ty za anaovy lamba karaha ty za. misy pazesinao manokana zay sa hoe pazesy jiaby hitanao igny alavant Ah, mafa misy manokana mihitsy. fa misy manokana Ia. zegny ninao Tsy ninahy fa maromaro koa artiste mandrehitra ao. bon efa agnamikapa amin'ny damanao io Igny ndraiky tegna mbola. na ino tegna mbola olo tsy anao io Za zegny professionnel mbola- na muzika ane Ia, marigny zegny fa noho za mbola tsy ndriky misy karatra igny mbola hely. Za ke nefa commencé Karatra ino? karatra, karapanondro. anao fa 19 ans tsy ska nafanondro Mbola voangala amty. Aha. Za amizay koa fa azoko izy, za amizay tonga de mandeha agny. mandeha hiditra amin'ny amida Ia. ah d'accord hiranao koa fa ty olo ty zahiranao iabe tagna hiranao azy Amin'ny YouTube tegna ahitana izy. agny izy jiaby Ia, misy agny ndraiky jiaby. Mhm. Efa miparitaka. anao zio nagnano la musique hoe fiaignanao taloha sy fiaignanao tegna anao efa zoky ty karakory hitanao différence misy différence be sa manao karakory Ah, tegna misy. ino zegny différence ny fiatanao mba agnambara exemple edy za taloha nagnano karaha zao raha za faharoa nagnano zao de hitanao io Différence zegny, za taloha zegny olo ino simple zegny no le iregnaregnan'olo azinao ino. Fa za ke ndraiky somary karaha tataoran'olo tsy haiko zay. ataoran'olo Ia. Tsy haiko mihitsy mahatonga ataon'olo miavony tsy haiko feky e. sa Zegny miavo zegny, maro ah pa za tsy miavo. Za tsy miavo. manakory ary fahitanao ny la musique am'izao fotoagna zao anao zao boka maro ny mandeha mamboasy industrie aminao maro ny magnontany ty ny resaka la musique anao zao fa hevery'olo fa agnisan'olo fa mba efa misy zavatra hainy la musique Ia. ka manakory fahitanao ny musique gasy am'izao fotoagna zao ty hoe hoanagna avenir sa samy mahay potiky ho maty fa sy ty Gasy zegny, ia, mahay miakatra. Za mandiniky izy, ia satria gasy zegny manaraka fivoarana. Zao rythme malaza, manaraka. Zao satria raha malaza io tsy ho lany. De zay malaza raha ny gasy. Za matoky fa izy mety tsy ho maty fa mahay hiakatra. sao tsy ny gasy eky maka zany dikan'zegny miboaka fa zay raha mbazaha fa boakatsika le tsy ho faty ve ny kolontsaina sy la musique-tsika gasy zegny tegna tanenanao Ah, io ndraiky mety tsy maty satria maro be zegny le olo magnano saligy sy ny tariny. Tsy anao maty. mampanetretrena saligy Mbola tsy nieritreritry ndraiky fa mety mbola hagnano. mbola hagnano Ia, mety mbola hagnano. Ah, ino hafa. ino rythme tegna magnavanagna anao Magnavanagna za zegny afrobeat tegna. Za ndraiky tsy de misy rythme hoe tsy haiko atao fa afrobeat no tegna magnavanagna za. d'accord izy hitanao ny clé ny fahalazana la clé mety hoe fampalazana azy Ny clé ny fahalazana zegny mila magnano clip, avy eo mila magnano ino? Mila magnano raha mandona fon'ologno zegny tsy hoe resaka hira zegny. Ataonao zavanao hevitra zegny raha malaza amin'ny fotoagna. Ia, igny amizay ataonao hira de atao clip. Clip zegny tegna base. Mila mahavita clip, mila clip mbô tsaratsara koa. Zegny hitako tegna la clé. d'accord ino zay zavatra vaovao amin'ny 2019 ary misy zavatra vahoamagna ve ao ho an'ny mpakafianao amin'ny 2019 ty sasa manao akory Ah, misy ndraiky ato. misy fahita clip zay sa raha audio fô izy miboaka zegny Mbola audio ndraiky izy fa mety miboaka tsy miboaka audio la sy izy fa tonga de clip. direct clip izy Fa izy ke mbola audio. anteizana farany taogno ty Iska ny fa misy sehatra ve sy ho atao sa hoe tsy de misy fanomboagna loatra Amty zegny za tegna satria za te zegny lava volo. Azonao ino? Lava tsy hoe lava volo fa lavalava. Izy ke zegny afro babaky ia.
Kesike amizay nitapahana no zangalakaratra no. Ke izy amizay maromaro zay daty nanileky afisady jiaby fa mandeha radio publicité tegna nanilegny mihitsy le daty amin'ny fampisava marantsely. De raha igny zay za amizay afananapa-kevitry hoe amin'ny 2019 koa vao mandeha mitourné satria tsy tiako zegny za ambany volo ambany karaha ty ndesiny andeha hitourné satria olo zegny mila raha hitanjare amin'ny téléphone tegna izy de zahanao boloka be na zegny amizay le tsy tiako amizay sao de misy tsy mahay fô sao tsy izy tran'olo loatabia zegny tegna tsy nampandeha za zegny mahatonga za ke tegna tsy kefa nahazo sary ny karatra io afa azo ndraiky le sary. Bon d'accord afatra anao ary ho an'io mpakafinao sy ho an'ny mpanaraka fandarana atsika. After hoan'izay mpanaraka fandaharana ty aza mijano magnaraka izy ty fa mahita raha vaovao atsika mahita artiste tsara hitantsika satria vosondotro sady mahita maregny raha vaovao avy amin'ny artiste koa. After hoan'ny mpankafy zegny dia mankafy zaza mijano lay hoan'izay mankafy fa za ndraiky mihesika hagnamera tsara atsika zay mankafy na le tsy mankafy iezaka mba hankafy ya za zegny mihesika magnamera tsara atsika fô. Ary le te ara-iasa mankory misy te amin'ny fitiriny misy te rasanao mankory. Ya tsisy problème magnantsôva fa misignaly de pare fô za. Tsy saroty anao tsy raha. Tsy saroty. Eny ary tompoko lasy tompoko vavy igny resaka resaka raha tsika niaraka tamin'ny ISGA zegny ny tovolahy efa manomboka managna ny maizy azy amin'ny tontolon'ny lamoziky faregnitsika tokoa raha jiaby zegny ny nataony tamintsika tamin'ny andro niany ty. Eto mamiragnana tsy adina hisaotra ny boutique Justine Tsaralamba sy ny Fer de Lettre Madagascar izay tsy mitsahatra manohana ny fandarana atsika sy atsika zay mila lamba karaha zay ataoko ty mandalo amin'ny Justine Tsaralamba etsy 67 hectares akaikin'ny FOP na akaikin'ny Bonarabe na amin'ny meuble vinique egny Beoririky. Mametraka veloma mandrapitafa amin'ny herignan'io toy izao tsika hitondra artiste hafa zay ankafizitsika koa. Veloma tompoko. Zena veri avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien.